Бисмиллахир рахманир рахим. Именем Аллаха, милостивого, милующего. Хамим. Ха-мим. Айн син قاف. Айн, син, каф. كذلك يوحي إليك وإلى الذين من قبلك الله العزيز الحكيم. Так внушает откровение тебе и твоим предшественникам Аллах, могущественный, мудрый. له ما في السماوات وما في الأرض وهو العلي العظيم. Ему принадлежит то, что на небесах, и то, что на земле. Он возвышенный, великий. تكاد السماوات يتفطرن من فوقهن والملائكة يسبحون بحمد ربهم ويستغفرون لمن في الأرض ألا إن الله هو الغفور الرحيم. Небеса готовы разверзнуться сверху. Ангелы прославляют хвалой своего Господа и просят прощения для тех, кто на земле. Знайте же, что Аллах прощающий, милующий. والذين اتخذوا من دونه أولياء الله حفيظ عليهم وما أنت عليهم بوكيل. Аллах сохраняет деяния тех, которые взяли себе помощников вместо Него, и ты не смотритель над ними. وكذلك أوحينا إليك قرآنا عربيا لتنذر أم القرى ومن حولها وتنذر يوم الجمع لا ريب فيه فريق في الجنة وفريق في السعير. Так мы внушили тебе Коран по-арабски, чтобы ты предостерег мать селений и тех, кто вокруг нее, и предостерег от дня собрания, в котором нет сомнения. Одна часть людей окажется в раю, а другая часть в пламени. ولو شاء الله لجعلهم أمة واحدة ولكن يدخل من يشاء في رحمته والظالمون ما لهم من ولي ولا نصير. Если бы Аллах пожелал, то сделал бы их одной общиной верующих. Однако Он вводит в свою милость того, кого пожелает, а у несправедливых не будет ни покровителя, ни помощника. أم اتخذوا من دونه أولياء فالله هو الولي وهو يحيي الموتى وهو على كل شيء قدير. Неужели они взяли себе помощников вместо Него? Аллах и есть покровитель. Он оживляет мертвых, и Он всемогущ. وما اختلفتم فيه من شيء فحكمه إلى الله ذلكم الله ربي عليه توكلت وإليه أنيب. Решение всего, в чем вы расходитесь во мнениях, остается за Аллахом.
Скажи: таков Аллах, мой Господь. Я уповаю только на Него и к Нему обращаюсь. فاطر السماوات والأرض جعل لكم من أنفسكم أزواجا ومن الأنعام أزواجا يذرأكم فيه ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. Творец небес и земли. Он создал для вас супруг из вас самих, а также скот парами. Так Он размножает вас. Нет никого подобного Ему, и Он слышащий, видящий. له مقاليد السماوات والأرض يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر إنه بكل شيء عليم. Ему принадлежат ключи небес и земли. Он увеличивает или ограничивает удел, кому пожелает. Он знает о всякой вещи. شرع لكم من الدين ما وصى به نوحا والذي أوحينا إليك وما وصينا به إبراهيم وموسى وعيسى أن أقيموا الدين ولا تتفرقوا فيه كبر على المشركين ما تدعوهم إليه الله يجتبي إليه من يشاء ويهدي إليه من ينيب. Он узаконил для вас в религии то, что заповедал Нуху, и то, что мы открыли тебе, и то, что мы заповедали Ибрахиму, Мусе и Иисе. Исповедуйте религию и не разделяйтесь на группы. Тяжко для многобожников то, к чему ты их призываешь. Аллах избирает для себя того, кого пожелает, и направляет к себе того, кто обращается к Нему. وما تفرقوا إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا بينهم ولولا كلمة سبقت من ربك إلى أجل مسمى لقضي بينهم وَإِنَّ الَّذِينَ أُورِثُوا الْكِتَابَ مِنْ بَعْدِهِمْ لَفِي شَكٍّ مِّنْهُ مُرِيبٍ. Они разделились только после того, как к ним явилось знание, по причине зависти и несправедливого отношения друг к другу. И если бы не было прежде слова от твоего Господа об отсрочке до назначенного срока, то их спор был бы решен. Поистине те, которые унаследовали Писание после них, испытывают к нему подозрительные сомнения. فَلِذَلِكَ فَادْعُ وَاسْتَقِمْ كَمَا أُمِرْتَ وَلَا تَتَّبِعْ أَهْوَاءَهُمْ وَقُلْ آمَنْتُ بِمَا أَنزَلَ اللَّهُ مِنْ كِتَابٍ وَأُمِرْتُ لِأَعْدِلَ بَيْنَكُمْ الله ربنا وربكم لنا أعمالنا ولكم أعمالكم لا حجة بيننا وبينكم الله يجمع بيننا وإليه المصير. Посему проповедуй и следуй прямым путем, как тебе было велено. Не потакай их желаниям и говори: «Я уверовал в то, что Аллах ниспослал из Писания, и мне приказано относиться к вам справедливо. Аллах — наш Господь и ваш Господь. Нам достанутся наши деяния, а вам — ваши деяния. Нет места доводам между нами и вами.
Аллах соберет всех нас, и к Нему предстоит прибытие. والذين يحاجون في الله من بعد ما استجيب له حجتهم داحضة عند ربهم وعليهم غضب ولهم عذاب شديد. Доводы тех, которые припираются относительно Аллаха после того, как Ему ответили верующие, бесполезны перед их Господом. На них падет гнев, и им уготованы тяжкие мучения. الله الذي أنزل الكتاب بالحق والميزان وما يدريك لعل الساعة قريب. Аллах тот, кто ниспослал Писание с истиной и весы. Откуда тебе знать? Возможно, судный час близок. يستعجل بها الذين لا يؤمنون بها والذين آمنوا مشفقون منها ويعلمون أنها الحق ألا إن الذين يمارون في الساعة لفي ضلال بعيد. Торопят с ним те, которые не веруют в Него. А верующие трепещут перед Ним и знают, что Он является истиной. Знайте же, что те, которые спорят о судном часе, находятся в далеком заблуждении. Аллаху латифун би'ибадихи ярзуку ман яша. Аллах добр к своим рабам и наделяет уделом, кого пожелает. Он всесильный, могущественный. من كان يريد حرث الآخرة نزد له في حرثه ومن كان يريد حرث الدنيا نؤته منها وما له في الآخرة من نصيب. Тому, кто пожелал нивы последней жизни, мы увеличим его ниву. Тому же, кто пожелал нивы мирской жизни, мы дадим из нее, но ему не будет доли в жизни последней. أم لهم شركاء شرعوا لهم من الدين ما لم يأذن به الله ولولا كلمة الفصل لقضي بينهم وإن الظالمين لهم عذاب أليم. Или же у них есть сотоварищи, которые узаконили для них в религии то, чего не дозволил Аллах. Если бы не решающее слово, то их спор был бы уже решен. Поистине несправедливым уготованы мучительные страдания. ترى الظالمين مشفقين مما كسبوا وهو واقع بهم والذين آمنوا وعملوا الصالحات في روضات الجنات لهم ما يشاءون عند ربهم ذلك هو الفضل الكبير. Ты увидишь, как несправедливые будут трепетать от того, что они приобрели, когда это падет на них. А те, которые уверовали и совершали праведные деяния, пребудут в райских садах. Им уготовано у их Господа все, что они пожелают. Это и есть великая милость. ذلك الذي يبشر الله عباده الذين آمنوا وعملوا الصالحات قل لا أسألكم عليه أجرا إلا المودة في القربى
ومن يقترف حسنة نزد له فيها حسنا إن الله غفور شكور. Это то, чем Аллах радует своих рабов, которые уверовали и совершали праведные деяния. Скажи, я не прошу у вас за это никакой награды, кроме любви ради близости. Тому, кто приобретет добро, мы увеличим его. Поистине Аллах прощающий, благодарный. أم يقولون افترى على الله كذبا فإن يشأ الله يختم على قلبك ويمحو الله الباطل ويحق الحق بكلماته إنه عليم بذات الصدور. Или же они говорят, что он возвел навет на Аллаха. Если бы Аллах пожелал, то наложил бы печать на твое сердце. Своими словами Аллах стирает ложь и утверждает истину. Поистине Он знает о том, что в груди. وهو الذي يقبل التوبة عن عباده ويعفو عن السيئات ويعلم ما تفعلون. Он тот, кто принимает покаяние своих рабов, прощает злодеяния и знает то, что вы совершаете. ويستجيب الذين آمنوا وعملوا الصالحات ويزيدهم من فضله والكافرون لهم عذاب شديد. Он отвечает тем, которые уверовали и совершают праведные деяния, и приумножает им из своей милости. А неверующим уготованы тяжкие мучения. ولو بسط الله الرزق لعباده لبغوا في الأرض ولكن ينزل بقدر ما يشاء إنه بعباده خبير بصير. Если бы Аллах увеличил удел своим рабам, они стали бы бесчинствовать на земле. Однако Он ниспосылает его в меру, как пожелает. Поистине Он знает и видит своих рабов. وهو الذي ينزل الغيث من بعد ما قنطوا وينشر رحمته وهو الولي الحميد. Он тот, кто ниспосылает дождь после того, как они отчаиваются, и распространяет свою милость. Он достохвальный покровитель. ومن آياته خلق السماوات والأرض وما بث فيهما من دابة وهو على جمعهم إذا يشاء قدير. Среди его знамений создание небес и земли, а также животных, которых он расселил на них. Он способен собрать их, когда пожелает. وما أصابكم من مصيبة فبما كسبت أيديكم ويعفو عن كثير. Любое несчастье постигает вас лишь за то, что вы совершили сами, и Он прощает вам многое. وما أنتم بمعجزين في الأرض وما لكم من دون الله من ولي ولا نصير. Вы не спасетесь бегством на земле, и нет у вас после Аллаха ни покровителя, ни помощника. ومن آياته الجوار في البحر كالأعلام. Среди его знамений плывущие по морю корабли, подобные горам.
إن يشأ يسكن الريح فيظللن رواكد على ظهره إن في ذلك لآيات لكل صبار شكور. Если он пожелает, то успокоит ветер, и тогда они останутся неподвижными на поверхности моря. Поистине в этом знамение для каждого терпеливого, благодарного. أو يوبقهن بما كسبوا ويعفو عن كثير. Он может погубить корабли за то, что приобрели люди, но он прощает многих. ويعلم الذين يجادلون في آياتنا ما لهم من محيص. Те, которые припираются относительно наших знамений, знают, что они не смогут сбежать. فما أوتيتم من شيء فمتاع الحياة الدنيا وما عند الله خير وأبقى للذين آمنوا وعلى ربهم يتوكلون. Все, что вам даровано, всего лишь благо ближней жизни, а то, что у Аллаха лучше и долговечнее для тех, которые уверовали и уповают на своего Господа. والذين يجتنبون كبائر الإثم والفواحش وإذا ما غضبوا هم يغفرون. Которые избегают великих грехов и мерзостей и прощают, когда гневаются. والذين استجابوا لربهم وأقاموا الصلاة وأمرهم شورى بينهم ومما رزقناهم ينفقون. Которые отвечают своему Господу, творят молитву, принимают решения, посовещавшись, и расходуют из того, чем мы их наделили. والذين إذا أصابهم البغي هم ينتصرون. Которые отмщают, когда с ними поступают несправедливо. وجزاء سيئة سيئة مثلها فمن عفا وأصلح فأجره على الله إنه لا يحب الظالمين. Воздаяние за зло – равноценное зло. Но если кто простит и установит мир, то его награда будет за Аллахом. Поистине, он не любит несправедливых. وَلَمَنِ انتصر بعد ظلمه فأولئك ما عليهم من سبيل. Нет укора тем, которые мстят после того, как с ними поступили несправедливо. إنما السبيل على الذين يظلمون الناس ويبغون في الأرض بغير الحق أولئك لهم عذاب أليم. Укора заслуживают только те, которые поступают несправедливо с людьми и бесчинствуют на земле без всякого права. Им уготованы мучительные страдания. وَلَمَنْ صَبَرَ وَغَفَرَ إِنَّ ذَلِكَ لَمِنْ عَزْمِ الْأُمُورِ. А если кто-либо проявит терпение и простит, то ведь в таких делах надлежит проявлять решимость. وَمَنْ يُضْلِلِ اللَّهُ فَمَا لَهُ مِنْ وَلِيٍّ مِّنْ بعده وترى الظالمين لما رأوا العذاب يقولون هل إلى مرد من
سبيل. У того, кого Аллах ввел в заблуждение, после этого не будет покровителя. Ты увидишь, как поступавшие несправедливо, увидев мучения, скажут: нет ли пути для возвращения? وتراهم يعرضون عليها خاشعين من الذل ينظرون من طرف خفي وقال الذين آمنوا إن الخاسرين الذين خسروا أنفسهم وأهليهم يوم القيامة ألا إن الظالمين في عذاب مقيم. Ты увидишь, как их представят адскому пламени, смиренными от унижения и поглядывающими на него искоса. Те же, которые уверовали, скажут: поистине потерпевшими убыток являются те, которые потеряли самих себя и свои семьи в день воскресения. Знайте же, что несправедливые пребудут в вечных мучениях. وما كان لهم من أولياء ينصرونهم من دون الله ومن يضلل الله فما له من سبيل. У них не будет помощников, которые помогли бы им вместо Аллаха. Нет пути тому, кого Аллах ввел в заблуждение. استجيبوا لربكم من قبل أن يأتي يوم لا مرد له من الله ما لكم من ملجأ يومئذ وما لكم من نكير. Ответьте вашему Господу, прежде чем наступит предопределенный Аллахом день, который нельзя отвратить. В тот день не будет для вас убежища, и вы не сможете отрицать свои грехи. فإن أعرضوا فما أرسلناك عليهم حفيظا إن عليك إلا البلاغ وإنا إذا أذقنا الإنسان منا رحمة فرح بها وإن تصبهم سيئة بما قدمت أيديهم فإن الإنسان كفور. Если же они отвернутся, то ведь мы не посылали тебя их хранителям. На тебя возложена только передача откровения. Когда мы даем человеку вкусить нашу милость, он радуется ей. Когда же его поражает зло за то, что приготовили его руки, человек становится неблагодарным. لله ملك السماوات والأرض يخلق ما يشاء يهب لمن يشاء إناثا ويهب لمن يشاء الذكور. Аллаху принадлежит власть над небесами и землей. Он творит, что пожелает. Он одаряет, кого пожелает, потомством женского пола, а кого пожелает, мужского. أو يزوجهم ذكرانا وإناثا ويجعل من يشاء عقيما إنه عليم قدير. Или же он сочетает потомство мужского и женского полов, а того, кого пожелает, он делает бесплодным. Поистине, он знающий, всемогущий.
وما كان لبشر أن يكلمه الله إلا وحيا أو من وراء حجاب أو يرسل رسولا فيوحي بإذنه ما يشاء إنه علي حكيم. Не готов человек к тому, чтобы Аллах разговаривал с ним, кроме как посредством внушения или через завесу. Или же он отправляет посланца, который с его позволения внушает то, что он желает. Поистине он возвышенный, мудрый. وكذلك أوحينا إليك روحا من أمرنا ما كنت تدري ما الكتاب ولا الإيمان ولكن جعلناه نورا نهدي به من نشاء من عبادنا وإنك لتهدي إلى صراط مستقيم. Также мы внушили тебе дух из нашего повеления. Ты не знал, что такое Писание и что такое вера. Но мы сделали его светом, посредством которого мы ведем прямым путем тех из наших рабов, кого пожелаем. Поистине ты указываешь на прямой путь. صراط الله الذي له ما في السماوات وما في الأرض ألا إلى الله تصير الأمور. Путь Аллаха, которому принадлежит то, что на небесах, и то, что на земле. Знайте же, что к Аллаху возвращаются дела.